Ot phang bon lo. Kunji mane. 2-3 months aphi si ako chetong ako ya, itu pai. Hi guys, welcome back to my YouTube channel, FR Karbi. Non netum kedo ke hidi nat si do lapen non netum kedamji ke hidi si damji. Anpar ke kedamji akam ke theng enamji. Ke recho apai. Apu ke recho apai lo de jo. Alam abang ke theng enamji pu ma hedi. Bahari asarpi buri a-dress si van nangchingthang ham pu la ta alam abang ke jo. Si don atum, pini ke last videos do alam abang ke laso aman so abang ke la recho apai pen itum banghini ke hedi. Athe mane ne abang ke kam kangta damji aphan damji mati ke non 4-5 months aphi dan ti ke ako la recho apai pen chetong thulo. Nang miss si ko la. Neta miss ke miss up he. To penap kedamji ahut abang ke ave pajang tahai lo lake. Mane nephan di nangchingtung vek thek vek vek mati lake jo. Lapu lo netum kedamji ke. Hala. Di. Jo napang paklang na, napang, napang. Wow. Bang the sabo. Ta hala swa adim lo ho kedamji. Ke hadak si theng nampo alam abang ke. Netum ahidi hedi. Netum ahidi amen do, Rurai. Alam abang ke. Kiru athe abang ke kopiloma, kopilo recho apai. Tomon si kevang bo di. Wah. Jo lang the jo alam abang ke. Koson niyom lo ke. Arve kejang apot ma. Itu lo arve kejang ke. Do alam abang ke. Alam abang ke di don atum ahani silom netum ke lang ave lang. Within 2 days angbong lo jo alam abang ke hedi lang athe hebo. Lang teng it ko si meme bon alam abang ke. Jo ingram ai lo jo hedi lom ta hedi. Jo thang ta lo. Ingram ai lo jo alam abang ke. Pu lo mandal angteng. Hedi lo tame ingram ai lo jo. Netum abang ke. Lason hedi hedi adang thepikpik ya ke belo lapu hola khok long he. Lason jalo ya. Ke netum ahidi ta nangle la he. Ke abang ke. Ritmendu longle le lang. Alam abang ke aningkan abang ta replace nangkok tilo la Ritmendu abang ke he. Hola tomon ponpe ahut abang ke lapu hola. Ingnar atum thang lo tekang lason si ma hedi. Ingnar ta ahut dak ke abang jai jai be he. Amatsi, mendu pine abang ke replace nangkok tilo. Recho apai ta chuding lang lang yo, don atum. Ala ke ha, chuding lang lang di. Aro so anji te achuding lang nangji. Sino bo jo photo. Achuding lang le pulote ahem chingthur the dam. Ri pachen pachan ke hingno lo sino bo. Lasi neta achuding si. La recho apai aphan ke kachevan lo si la. Lasi nangtum ta di piso anji pulote achuding ason la ri nande. Don atum lake. Neli bong atum ahidi lo. Anpar abang ke Tokbi hem he, Tokbi hem asor ahidi lo la abang ke. Don atum adim nangle lo non abang ke. Lake tharli anchot lo ji. Alam abang ke. Alam abang ke laso mendu arlo si, laso mendu arlo si, Langoi pen Juali ta do. Karbi pen putong pune di chinam ta. Langoi aphan he. Langoi pen Juali aphan. Hala ke Juali lo ke Langoi ke hala pu arlo, hapu arlo ansi lang alam abang ke. Non ke la pring nangpo. Laso amendu along achek pasen ke pon nangpo lo. So finally, don atum non abangke dei, endu piyap lo, pajap lo, ke non abangke theng keponji chotlo. Papeng na papeng yap lo ya. Lapeng kethe muchot abangke ne ponpo. Lapeng kebi keding lo abangke recho pai lo ponji. Ke Langoi Juali abangke daksi bikang ada. Don atum Langoi Juali Karbi pen kopusi pu ma nangthan tha dei, ahokpet alam abang chini lang. Recho pai ta chinine bo. Bang akhei alam anta Langoi pu den mati dei. Langoi pu dei. Anke khula mui aphan ta mui pu ti mati. Amatsi Karbi pen alam abangke idea avedetlo jo, kopuson kipuji ne pu ya he. Karbi ke Karbi binong lo tema. Ta koson ma idea avedetlo kopuson kipuji ne si. Comment section along nangtum aphan dei. Ini chinilo nangthan vek tha. Apar abangke cholo nangklem lang pu ya ma. Choklo. Ya, daksi stock kangan lo. Baki khini an atheng abangke an, laso hem ta abangke. Lapu ya non abangke mesen na, tum pining free ji pu ma la. Free pe bo. People lo ma. Free pre lo lake, repairing free unit. Alam ma klem abang ave mati dei. Jo lapusi bikang ada. Mendu asar nung ta ponvelo jo non abangke. Lake don atum jo arnisi netum ke-e tekang abirik lo lake. Jo. Lake pila. Jo. Jo lason ja. Laipat hang koputong Karbi pen ke kepulo ne chinine pinlo tame lahenlo laipat lo. Lai pu ahan. Laso ahan si kevar lo alam abangke. Tam nang bo recho pai. Dei. Un-e pute ne ponpo. Turun. Rung ta. Pat phang ponlo. Kunji mane. Oh, don atum, non abangke la theng ponpo anke hem dampo pulo atum ta. Anke pini a-vlogs abangke la sing ton koklo lapen chetong suna he apor kaprek. Recho pai pini pulang. Mane, lam tu ningje thekthedet ke. Aning aro ke puji ason do tha no, tapi ningje thekthedet. Papla thekthedet. Lasi don atum pini alam jan abangke dei. Lasi don atum abangke mo next 2-3 months aphi si ako chetong tha ko ya recho pai lo. Mane dei phone nai kita lagi, ko itu jangrik di ya. Ahok kan lo alam abangke. Au mane koson lo puji ha, soft heart ya dei, lason ya pinang mati alam abangke. Aja non setame, keklem nangkok mati dei. Lasi koson lo jo, kaike make do rapet thekthedet dei jo. To aja non rap, pini a-vlog ke don atum nang si kangtong nang chetong nang po pek dong ithang mek hadom kurvantu. Bye bye.